Bon dia na nos hendenan. Nos a sinta awe ku señor Russel Martes. Russel Martes a ta abogado i el a desaroyá un aplikashon, un app, kaminda nos por warda hopi dokumento ofisial. Algu hopi interesante ku ta kasi kla. Nos ta bai papia ku señor Martes mes ku ta bai splika nos kiko e aplikashon aki ta, kiko e app ta. Señor Martes, bon dia i bon bini serka nos. Bon dia señora i danki pa e invitashon. Konta mi algu di e app aki, un app bo a komprende ku ta warda tur dokumentonan ofisial. Konta mi algu kon bin pa yega na e idea. Bon, mi a yega na e idea pasobra un dia mi ta pará den supermerkado, kaba hasi kompra, anto mi tin bai paga. Anto mi a duna e señor e kachi, anto e pago no a pasa. Despues a resulta cu e cachi a vence, anto e banco no a manda e cachi pa mi. Es bo, nan a mand'e si, pero e no a yega nunca. Ta mira yera keda somewhere, mi sa unda el a keda, pero e no a yega su destinacion. Entonces mi di, epa, caramba, mi tin hopi dje cachinan, mi tin cachi di banco so, mi tin cachi di SVB, mi tin cachi di, mi tin credit card, mi tin cedula, mi tin pasaporte, tur cos mi mester hou nan bay. Entonces mi di, cu manera mi por haci e mami yo, pasobra. Ta basta un par di kachinan ta, no? Tin di hopi mas tantu. Hopi mas, Tin sí. ta masha hopi kachinan ta sa. Ta mi a pensa den un aplikashon kaminda bo ta bisa bo sa kiko, si nan bay un kachi nobo, mi ta hinka den e aplikashon. Kachi di kiko ta, ki tipo e kachi ta, ki dia e kachi a kuminsá kana, esei ta bai outomátikamente. Manera bin kere ta ku e fecha di e dia ei, plus ki dia e ta vense. Kuantu e ta kosta pa renové? Anto kiko mi tin ku hasi pa renové? Tur ta den dje. Mi ta traha un scan di dje hink'é den un app. Tur kos ta einanan. Te e ta konta no solamente pa kachi di sedula, pasaporte, pero tambe un kontrato òf un supskripshon. Kuantu supskripshon un hende tin? Era kaduká en sa mes, e ta lat. Tin kosnan bo tin bo tin ku nos bisa atrobe sega op un luna adelantá. Anto si bo no hasi el, bo ta den pa e próksimo próksimo aña si ta un aña bo a sera e supskripshon. Mi di, mi a pensa ku ta un bon idea pa hasi algu digital kaminda tur bo kosnan personal ta bai den e app ei, anto e denan e ta keda. E ta wòrdu sigurá ku no tur hende por drenta den dje, asta e ta bai Bo por mand'é di bo iCloud, anto e ta komuniká ku bo kalender, bo kalendario. Esei ta nifiká ku si tin un app, òf sòri, si tin un kachi òf kualke dokumento ofisial ku ta kaduká aki un luna, bo ta haña un melding ku ta bai kaduká. E kos ta bai kaduká, pero bo sa bo tin ku kuminsá hasi trámitenan. So imaginá bo tin ku bai den eksterior, bo tin ku bai Venezuela òf whatever, e dianan aki ta imposibel práktikamente, pero imaginá bo ki rato tur kos ta abrí. Anto bo tin ku hasi un viahe anto a bin resultá ku bo pasaporte a kaduká. Bo ta yama nan ali palu ta kuri regla pasaporte ku tur e strès ku bo tin kaba. Mane si bo tin e kosnan di antemano reglá pasobra bo sa bon bon den e aña ei kiko pasobra bo ta haña hasta un overzicht, un resumen, un bista di tur bo kosnan den e aña ei ku posiblemente ta bai kaduká. Mane bo ta haña overzicht ei tur momento plus un melding. Ora ku e e dokumento espesífiko ei ta bai kaduká, den momento ku bo por hasi trámitenan delantá, pa na momento ku e kaduká bo tin un nobo. Anto kon leu, pasobra un pa bo yega na un aplikashon asina no ta djawe pa mañan, e ta tuma hopi tempu, bo tin hopi tempu ta trahando riba dje, i kon leu e ta, ki dia nos por spera ku e ta kla? Bo, mi tene mi tene riba papel skibí, mi a laga un kompania na Hulanda traha un oferta. No bai di akuerdo ku e oferta, ta ora ki e ta bezig ta ta build e. Ma e diferente awor ku nos riba vershon seis, a mester test e, ta bin un vershon pa iPhone plus pa Android, ki bini pa Samsung kesei no. Anto awor ki na vershon seis nos ta, anto ami ta test e kada bes ku un vershon nobo sali mi ta wak si e ta e ta kumpli ku mi eksigensianan, kosnan ku no ta bon, bugsnan ku tin den dje. Mi si ta basta leu kaba. Ora ki loke nos tin bai hasi ora ki ta. Mi por laga kisas aki rato wak laga wak un ke otro, loke tin ku sosodé ainda ta ku un un nos bisa un un dokumento manera un pasaporte òf òf un sedula òf un rijbewijs tin ku skène pa e keda dje einan nos nos no tin einan ainda. I praktikamente ta bisa ta basta leu kaba si. Si don kos bon ta anto ta p'esei mi a bin e idea pa tòg hasié tòg públiko. Mi a mira den korant kuater òf sinku di mei diferente korant mi a mira ku kompanianan di aseguro ta bezig ku un nos bisa un prueba di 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 seguro prueba di seguro komo si tin riba bo den outo kesei nan anto nan ta manda e prueba di seguro ei althans esei ta e idea pa manda via di un QR code un quick response response code enton mi di hey ami ta netamente kesei bezig esun di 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 seguronan ta un documento ami app aki ta acapara Hopi mas amplio. Hopi mas amplio. Anto, si mi por hasi uso di e QR code ei ku e seguronan ta manda, e por bin ku e ID-nan, ku e ta lesa e scan ei tambe. Anto, mi a komprendé ku nan ta bezig ku diferente instituto. òf instanshanan di gobièrnu. Tambe bijvoorbeeld aki rato bo pone na rijbewijs tambe, bo pone na celular tambe. Bo ta un QR code, bo ta mustra, chak, ku ya bo ta sigurá òf bo ta mustra ku bo tin un rijbewijs. Ta bira e pregunta e ora ei si bo por bai trafiká kuné, mi no ta kere, no ta pa remplasá e ta. No ta esei e idea. No ta pa remplasá. No ta pa remplasá, bo ta keda gewoon ku bo sedula ku tur kos, pero imaginá bo pèrdè bo pòtmòni. Ta bèrdat? Bo tin tur bo kos ei den kaba, basta bo pèrdè bo pòtmòni, si. Si bo pèrdè. Pero bo tin einan. Bo tin einan, tur kos ta ei den nan. Dus bo pensa, dus bo mira esei den korant, mi di hey, netamente mi ta bezig ku algu asina ei. Nan tambe tin un sistema pa ward'é. Nan ta ward'é den un un app internashonal ku yama Wallet. Anto ami a habri e app un par di bes, no ta atraktivo. Anto di dos una bes bo us'el bo ta haña bo ku diferente app ku tin ku bai usa. So tur hende ku ta afiliá na Wallet tambe ta usa un app. Pero bo ta haña bo ku awaseru di app den bo den bo telefòn. Aki nan ta un app so bo tin. Bo ta warda tur kos ei den nan. E aplikashon ki e ta sigur, e ta e ta e ta e por sòru pa si un hende bo pèrdè bo telefòn òf un hende por sin kue bo telefòn mes un hende por yega fásil na dje. Bo mester aya afó nan ta propagá hopi pa e e robo di identidat. Kon nos por wak esaki? Bon, e app aki e ta den e telefòn, e smartphone. E telefòn inteligente aki normalmente un hende no por drenta den dje, althans hopi hende tin un pincode riba dje. Of bo por bia huntu ku bo usando bo fingerprints. Esei ta e promé frontera ku bo ta dal den dje. E di dos frontera ta ku e app riba su mes tambe tin un entrada nos bisa sigurá, di moda ku una bes ku hende tene den su poder, anke keda drenta kaba di riba e telefòn, e no e no por drenta den e app. Tin dos dos security den dje hinká, di modo ku e telefòn kai den man di hendenan malechor nos bisa òf hendenan ku mal intenshon, bo gegevensnan no ta riba kai. Esei hopi importante. Pero tin si un, nos a bisa un manera pa eksportá e informashon ei pa un cloud. Un cloud, si, pa tene bon sigurá. Si, tin un iCloud tambe, anto tin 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 Google Cloud, anto OneDrive tambe tin. Esei ta keda na eskoho di e persona. E persona ku ta doño di e dokumento ta keda na su eskoho, so bo por stèl e in e app, bo tin ke di tal forma ku ta bisa tur e dokumentonan tin ku bai iCloud tambe. Ami personalmente no ta hasié, pasobra mi no sa kon sigur e iCloud ei ta. Si, afó nan e kada bes bo ta tende nan a drenta den sistema bai ku gegevensnan di hende, si ta e persona mes ta skohe si e ta hasié si òf nò. E por stèl e hende bisa nò mi no kere, e ta keda na su mes. Òf si e ta hasié mes e ta hasié ku sierto dokumentonan, e ta hasié ku tur dokumento. Pero esei tur kosnan ta opshonnan den su man, no ta obligá di hasi nada. Señor Martes bo ta abogado, bo a wak e parti legal tambe di dje, ta mará e parti legal na e aplikashon aki? Bon, ja, eigenlijk no tin nada legal na dje, pasobra bo ta liber pa warda bo kosnan na drechi. Ta barat? Ami mes tin, mi a kopia tur mi dokumentonan, mi a kopia. Mi a kopia mi rijbewijs, mi paspoort, tur mi tin nan kopie, gekopieerd, kopiá mi tin nan wardá hard copy. Mi ta liber pa hasié. Awo si mi ken ke den un aplikashon, mi ta liber pa hasié. Basta ku tur hende por kana yega na dje, us'é, mal us'é di modo ku abo ta ña bo tin problema. Pero bo ta libre pa hasié. Bo tin guarda e manera bo ta haña. Manera afó na e ora bo tin bo kart, bo tarhetanan di krédito, ora bo yega pa paga, eigenlijk bo no tin mester ni saka e tarheta. Bo telefòn bo ta scan. Esaki tambe por bai duna e posibilidat ei? Sí, ta, sí, wallet ta usando e posibilidat ei kaba. Nan ta manda un bon, nan ta manda un ticket. Nan ta manda un entrada di un, nos bisa di un cinema. Tur esei ta bai e denan ora bo kana yega na e entrada bo ta mustra na e. Si, hasta na aeropuerto mes, no? Bo ta yega bo boek un, bisa un biahe, ta gewoon bo ta benta bo nomber, nan sa ta ken bo ta. Verdad? Men e ta bai fasilita henter e transaccionnan pa modo ku ya, bo ta mester perde hopi tempu einan para. I e e aplikashon aki bo paña riba Google? Riba e sistema di Android i e sistema di Exactamente, exactamente. Ora e ta completamente kla, mi ta sòru pa e ta disponibel riba tur dos, App Store anto ku Google Play Store. Anto mi ta mi ta bai bereken un suma relativamente abou, kasi nada, pasobra e ta bai mundial, no? Anto mi ta bai hasi den diferente idioma, sinku idioma sigur, kuater pa sinku idioma, papiamentu, hulandes, ingles. Anto aki rato si tin éxito mi por brei uit ku mas idioma. Mi ta kere tur hende rònt mundu por us'é. Mi ta buska riba so mi iPhone mes tin un sistema asina ku ta un sort di remember system, un reminder. Pero ami no ta ñe ku e ta nos bisa ta kumpli ku mi eksigensianan. Ta p'esei mi a us'é un tempu despues mi di no mi ta us'é mas. Mi a di si e tin un bon akogida mundialmente mi por amplia e nos bisa e idiomanan den dje ku mas hende por us'é. Awor aki mes henter Latinoamerika lo por us'é ta ki rato. Merka tur pais di habla hispana, habla ingles, hulandes. Anto ke tin paisnan nos bisa na Afrika, mi a si mi gosa tur e lenganan naturalmente, pero por ta ku e lenganan mas grandi. Esnan mas ofisial. Esnan mas ofisial, eksaktamente. Awendia tur hende ta skibi papia ingles, dus ingles riba su mes kaba hopi hende por usa e kaba. Pero e ta eigenlijk un app ku bo tin ku kumpra? Si, ta un app ku bo tin ku kumpra. E no ta e no ta voor niks, e no ta gratis. Hopi bia bo ta mira bo ta bai Google Play Store of App Store bo ta mira zero, bo no mester paga nada. Ora bo drenta, ora bo drenta bo tur e ta bin, nan tin loke nan ta yama in purchase. In purchase kimen unda bes bo ta den dje pa hasi sierto features, hasi sierto funcionalidad posibel bo tin ku paga sèn. Te ora nan ta bai cash in riba bo. Ma mi no tin e trampa nai, mi no tin in purchase. Bo ta paga un suma chikitu i for de rest mi no tin paga nada. Bo no mester paga nada. Si. Anto segun tempu ta bai, si mi ta mira e tin bon akogida, tin bon benta, mi tin aña nos bisa basta basta bon entrada, ora mi por sigui build e. Mi ta sigui ku hende por kambia e kolónan si nan ke pone mas lenga den dje, wak kualke bugs ku bo tin, laga drecha e bugsnan. Ke menti mi ta mi ta pak e anu manera nos bisa ègt sta den un kompania. Ora di señor. Kuantu a dura bo total pa bo trae e app aki? So bo tin rato kaba bezig kuné? No, e komo ta mi ta tin idea den mi kabes pero nunka mi no a pone riba papel. Es mas, ami mes a purba di trae. Mi ta kòrda na añanan nobenta dia ku internet a surgi, a lanta, usando kreatividat i opservando bo mi a lanta mi propio site, website. Si. Men di, anto mi di ya, tabata hopi interesante pasobra na momento ku mi a pone mi website mi ta kòrda bo mi a pone tur e playanan di Kòrsou, Kenepa ku tur eseinan, anto mi di hasta universidatnan na Merka ta aserká mi ku pregunta. Anto mi a kohe hopi great, i nan for di India ta komuniká ku mi over dje kos ei. Dus ke manera mi tin e parti tékniko mi tene basta bon den mi kaba, anto mi di, dikon no Usa tog un tiki di e sabiduria ei, un tiki téknika ei ku mi tin kaba pa build mi mesun app, mi mesun app. Anto ya, mi a bai buska nos bisa riba internet appnan ku tin ku ta yuda bo traha un app, un build yourself app. Mi bai purba, pero e ta tuma muchu di mi tempu. Anto mi di no, mi tin tog un trabou ku ta eksigí hopi di mi kaba, mi ta bai para. Si mi ta tin otro trabou kisas mi por hasié, si, pero mi di no, e ta bai tuma muchu. Basta mi kuminsá hasi algu mes ku mi por mustra hende. Pero ta tin cierto cosnan hopi tricky cu bo mester den e cos pa bo por haci el'e. Un voorbeeld ta con mi ta comunica via di e app cu mi calender. Te mi no sa esey. Mi por sabi si, pero mester verdiep mi mes den materia, pero mi no tin tempo pa haci esey. Mi ta un experto pa haci'e. Mi ta busca hende na Curaçao aki mi a busca diferente compania cu por haci el'e, pero mi a bin cay te na un compania na Hulanda via di un colega abogado. Anto e a duna e opdracht pa haci. Nos pueblo ta kla pa e tipo di aplikashonnan aki? Mi mira kasi tur hende tin un smartphone, ta bèrdat? Anto tur hende tin nan dokumentonan. Awor kiko ta mas dushi ku bo ta gewoon traha un shòt di bo dokumento i keda den e app aki pa bo tene huntu ku bo. Pa bo yaba na hali palu na ultimo momento ku bo tin ku kuri bai renew e. Dus tur hende nos bisa ku ta un tiki modern, un tiki mas moderno ta bisa, epa ami ki tin mi kosnan seka mi. Esaki ta un manera nos bisa adekuá pa mi por hasié. Dikon no? Señor Martes, interesante. Tin algu mas bo ta ke pa nos pone aserka? No, manera bo bisa si ku si e app aki ta duna si ta duna resultado, si hendenan ta bisa hey por kos aki ta un kos práktiko, kos ku mi por usa bèrdat, anto nan ta kontentu kuné. Tur mi ta sigui traha riba dje. Mi tin tin mas idea, pero ya, bo sa ideanan ta kos ku bo tin ku lansa pasobra Sí, ta asina asina. Asina asina ta ku lansa idea, pero mi tin nan sierto ideanan ku nos bisa pa hendenan den e den mundu profeshonal, yudonan di outo, tur hende ku nan ku tin hopi ekipo ku nan tambe por haña un sistema, no solamente nan pero kualke otro hende ku ke hasi. Nan sierto cosa ku nan tin ku hasi kada bes ripetitivo. Tambe tin mi por bin ku un sistema ku mi ta kòrda nan, anto pa nan sa presis kiko nan hasi bia pasá anto kiko nan ta bai hasi den futuro. Si, esei ta un plan ku mi tin, pero tur kos ta dependé di kon esaki kana. Si esaki sinti tantu tempu mi keda dje no duna resultado, no ta interesante, no no duse, todo kaso ami si ta bai usa. Abo si ta bai usa. En todo kaso. Sigur. Esei ta importá mi, si nan no ta interesá den dje, ami ta bai usa pasobra mi a mira su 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 balor kaba. Señor Martes danki, hopi interesante pa papia ku bo, pa kompartí ku nos hendenan e e proyekto aki, e proyekto di e aplikashon nobo i mi ta spera ku e próksimo bia bo tene kanta en klar pa nos por present'é na nos hendenan. Oke, danki na nos hendenan pa sigui otro programa, danki, te otro bia.